udin pori kiyami sini mati long kuma lahar kitaro bukan kotoma bai kalawi tabu angla ke kene bagai kisau tangaisa belekino kisambo raja bukan kotoma bai mabai lama kitaro kurekja jompu jola hare kami mati long kami kelakong kami hang kai lama tabu mekhajar yang mat ayang na thangme angtongka lama kisaro bukan kotoma klaja nanegi cinimang liwa Ngerok ani yang kalau ni mang prenui man karena omong ka muitlung thang mani lama hekaba thelaku ni jampu jala ni hare hindi angte joton thang mano ni Agartala Teliamura joton thang mano angte omong na nui man karena ani mang priwa ongklo ko ini pungo apa pai mani engko landsliding mani yang nui man karena landsliding mani Tabok sung jong nate kebo PWD department hai kebo prosesan song kebo phai phai ne ko sonjai takti prosesan song phai boi or jaga visit khai phai boi PWD bukhak song betai song or jaga phai boi omongkha killa bazar to muitlung kami hai keba hare kami hai keba nini thela kong jampui lahar thangmani kejaro thik or jaga bufang khuri bufang kotorma baiwei tabok lama blok ungthangka tini kila bazar hati din tini budbar ni sal tini kila bazar ayang ni sakani borok amchani borok tongko songnu korok kebo or hati bo phai manlia borok kecawi thangka or jaga thanglai sakhainani malkhung nini bite ni gari jekunu hindi thanglai sakhai malia tabok sikjora kebo PWD department song boroni bukakti kebo phayako prosesan song kebo phayako tabo ang o bufang by drop tabo ang phaisok phaika update khai phaimani jara nungui tongnai o mangphlino dakti o lamano kam khanin bagai kisa chai toke belai chanai sari khapani takok tepo khosang nungui man khana omong kha kila tu thelakung hai keba muitlung hare thangmani lahar o kasaro thik khori bufang kotorma baiwei tabok lama blok ungi khangka tini killa bazar ni sal tini budbar thangai malia kebo thanglai so khainani gari nini malkhung jekunu bait nini gari hindi malkhung thanglai so khai malia tei tongko songlu kora kami antani porok thangani bagai kesalai jak tabok o bufang kotormano dakti public work department hai keba PWD bedek song department song or jaga phaiwei ngerok umno or jaga phaiwei kisa visit khai pai ke umno dakti nor khangke belai chanai hai tam nin ke tongko songlu korok yang thanglai sakhainen bagai yang kami kebangma para kebangman bagai yang thanglai sakhainen bagai brok kesalai tongkha tabok angkek bufang by drop apa tini pungwa by mani ke bu phaine pheko prosesan phayako by drop no ang update khai peka nor mang benui man kana amo bai mani belai bufang kotor amo mesin mai rana motonia belai mesin nangnai 6-7 mesin nangnai yang nui man kana bro omai ke fain nang tongane di nora bro ni phai hare ni na ini bazar dinia da na bro thani tabo 50 khaina ha 50 khaina karen datong ba sudah kare kare killa bazar than ta kila bazar da hare ni phai hi phai kana gai malia ai tai lama hanya tong ma hai bo thayo bo jaga hare sabtu to digi har sakte yo na ja tabok ke asi jan na na mai ka thang nai bang nai di hare ni bro himi phayo hare ni killa bazar thana bagai hare o bro hima bagai thangjak gari malia engko lama muthupjak already kri khalama belai bufang kotor taklai 2024 jotoni selai je bisi laiwei phaimani nini 2018 19 20 21 22 23 bisi laiwei phaika tabok 2024 taklai ni poila